Mata upu iwa, ua tau pule api meleko fatasi malenu o se kema, ua ia fasi o tia o na uso. O na alu atu leo api meleko le atali o yeru pa ala I se kema, I tua ngane o lona tina. Ua tau talatala ma I lantou anto ma le ainga o malava o le tamao lona tina. Ua fape atu. Sa I tau matua fai atu I tangata uma o se kema. Po I fea o na malia yante o tau. Pe pule yante o tau o antali I uma o yeru pa ala o tangata e toa fitunga furulava ia. Pe pule yante o tau le tangata e toa tasi. I o tau manatua foi. O au nei o tau iwi mo o tau a ano. O na tautala le yante I o tua ngane o lona tina, I tangata uma o se kema ia upu uma. O na wa ia tuai leo lantou loto ya api meleko. A wawa lantou whapeane, o lo tatou uso lava ia. O na latou avatu ai le yate I o tupe fitunga fulu mai le fale o pa ala perita. Na totongi ya I api meleko tangata whaatau wa ama e ulava vale. Ina ia latou muli atu yate ia. Walu atu ia le a ingolo na tamai o fira. O na fasi o tia le e ia I lunga o le maa e tasi o na lava uso. O atali o yeru pa ala e toa fitunga fulu tangata. A wasao I o tamale antali o yeru pa ala. O le wi ia, a wana lafi lava ia. O na whaapotopoto ai leo tangata uma o se kema, a toa male ainga uma o milu. O na lato wo lea, ma lato to fia api meleko e whai matupu le mea watua ile aluna I se kema. O na ta ua antu le iai o tama. O na alua ile o ia, matu ile tumutumu le maunga o kirisema. O ia leo tele, maalanga, wa whape antu yante ilato. O utou tangata o se kema e. Ia utou whalongolongo mai I ante au. Ina ia whaafofonga le atua yante o utou. Na o atu la au e whaawina se tupu mo I lantou. O na lato whai atua ile ile olive. Ina whaia o e mo matou tupu. A ua whai mai le olive yante I lantou. O te tuuna e alo ulololo. O le mea e whaamamafi na atua ile atua atua matangata. Ilo walua I e pule I la au. O na whai atua ile o la au ile mati. Ina sawia oe. E whai oe mo matou tupu. A ua whai maile mati ante I latou. O te tuuna e alo usua malie. Ma o ufua le lei. I lo walua I e pule I la au. Wo whai atu fo I la au le vine. Ina sawia oe. E whai oe mo matou tupu. O na whai mai ai leo le vine yante I latou. O te tuuna e alo uwaina. O le mea whaafia I le atua atua matangata. I lo walua I e pule I la au. Wo whai atu fo I la au uma I le la au tuitui. Ina sawia oe. E whai oe mo matou tupu. O na whai mai ai leo le la au tuitui I la au. A whai tau te whaamaoni o na whaawina o au e whai mo o tau tupu. I au tau o mai. I au tau whaatua mai I lo paolo. Ai a whai e le ai. I alu atu le afi ai le la au tuitui. Ma wha umatia a rasi o le panona. O le nei, a whai ua wha maoni ma ua tonu la au tau a mio. Ina ua au tau tō fia o api meleko e whai matupu. A whai foi ua au tau anga lele yantu ya yeru pa alama lo na ainga. Ma ua au tau whaia ya te ie tu sama mea na ia whaia. A wao lo utama, na tau lia le tau mo au tau. Na ia tu la fo ina lo na ola ina ia la vea ina I au tau ai lima o mitiana. A ua langa mai au tau ile aso nei le a inga o lo utama. Ma ua au tau fasi o tio na atali. O tangata e to afitunga fulu. Ilunga o le maa e tasi. O api meleko foi o le tamala na au na fafine ua au tau whaio ia matupo tangata o se kema. A waolo au tau uso lava ia. Ai a whai ua whaamaoni ma ua tonu la au tau a mio ia yeru pa alama lona a inga ile nei la vaso. I au tau fia lava ia api meleko. O ia foi ia fia lava ia ante au tau.
Ai a fai e le ai. I alu atu le afi ai a Apimeleko e whaumati ai tangata o se kemba ma le ai ngō milu. I alu atu fo i le afi ai tangata o se kemba ma le ai ngō milu. E whaumati ai Apimeleko. Ona tele vave ai leo i o tama. Ua sola lava ia. Ua alu atu i pe eri. Ua ia nofo ai ona Apimeleko lo na uso. Ua pule Apimeleko ia Israelu i tausanga i tolu. Ona tuina atu ai lea ele atu o le loto leanga ia Apimeleko ma tangata o se kema. Ona wha ole ai leo tangata o se kema ia Apimeleko. Ina ia o ole sawana whaia ia antali o Yerupa ala i toa fitu ngā fulu. Wa ia tau ia lo lantou loto ia Apimeleko lo lantou uso. Na ne fasi o tia i lantou. Ato matangata o se kema ena fesoasoani a te ia ili fasingo o na uso. Ua tofia i tangata o se kema ni se lama ia te ia i tumutumu o maunga. Ua latou whaoa mea i lantou uma o eu iane ia i lantou i le ala. Ona tau atu ai lea ia Apimeleko. Ona o maia i leo ka ala le antali i o e peto ma o na uso. O latou o atu i se kema. Ona whalangolango ai lea ia te i o tangata o se kema. O latou o atu le whanua, o latou tau vine o latou tō vine, o latou solia fo i fua o le vine, o pepese fia i latou, o latou o atu fo i le malu o latou atua, na latou a ai, mainu, o latou fetu ia Apimeleko. O na whapea atu ai leo ka ala le antali o e peto, po ai ea Apimeleko, po ai fo i se kema tātou te au na iai. E leo le atali o Yerupa ala, o se pula foi o le watofie i e pule. I au tau au na i tangata o ha moro le tamao se kema. Se ale mea tātou te au na ai i a te ia. Ana i a te au le pule i le nuunei, po au ave ese ai i a Apimeleko. Wa whapea atu foi o ia i a Apimeleko. I na whato o te le ia au ma e sau. Ua whalongo fo i se pula le ali o le ai upo ka ala le antali o e peto. Ona matua tupu ai leo lo naita. Ua ia awina atu whaalilo lilo le savali a Apimeleko e whape antu. Whauta o ka ala le antali o e peto mauna uso. Ua lato ua mai se kema whauta foi. Ua lato ulanga ina le ai e fau ia te oe. O le nei, ia e langa po mai oe, a toa male nuu ia te oe. Ma e tanu au i le vau. A o fo i le tai au i le fato a lua e o le la. E te langa mai ai, ma e whaasala lau mai lumo le a ai. Whaauta foi. O ia male nuu ia te ia. A lato o antu ia te oe. Ona Faitalia leo oe se mea te whaia ia te ia. Ona langa po ai leo Apimeleko antu o male nuu umaua ia te ia. Wa lato tanu au e latalata ane se kemau au e whaa. Walu atu foi ka ala le antali o e peto. Watu foi o ia i le pui o le whaitoto o le ai. O na langa mai ai leo Apimeleko, ma le nuua ia te ia satanu au. Wa iloa atu e ka ala le nuu. O na whapea atu ai leo ia ia se pula. Whauta i le nuu aru i foi tumutumu o maunga. O na whai mai ai leo se pula ia te ia. Wa e iloa tau ata o maunga e peisea i ni tangata. O na toe whai atu ai leo ka ala, wa whape antu. Whauta, wa ifo le nuu mai le mea maualunga i le nuu. Wa aluane fo i le tasi au i le aluna o i moeneni. O na whai atu ai leo se pula ia te ia. O wheo iei nei lo ngutu, sa e whape ai. O ai ea Apimeleko mātou te au na ia te ia. E leo le nuu ele nei sa e tau whatau wa aina. O le nei, alu atu ia tau te tau ma i latou. O na alu atu leo ka ala ilu mo tangata o se kema, ua tau ma Apimeleko. O na tulia lea o ia Apimeleko, ua sola lava ia i ona luma. E to atelo i lantou ua pa ua manunua. Wo atu le pui o le whaitotoa. Wanofo Apimeleko i auruma. Au atuli e se pula ia ka ala malo na auso.
ina ia le nonofo i latou i se kema. Ona ole i le taiao, o atu ai le nuu i le vau, o latou tau atu ai a Apimeleko. Ona ave ile e o le nuu, ua ia vae i latou i au e tolu, ua tanu au ai i le vau. Ona va aile o ia, whauta, ua mai le nuu na i le aai. Ona langa atu le o ia i ante i latou, mawhasi i ante i latou. Ua salalau Apimeleko ma le ausa i ante ia. Ua latou tutu atu le puipui o le whaitoto o le aai. Au e lua ua whaasalalau i latou iena iai uma i le vau. Ma latou whawhasia i latou. Ua tau lava Apimeleko ma le aai. Ua pō lava le aso. Ua ia maua le aai. Ma le nuu sa iai wana whasia. Ma na sofa ia le aai. Ma na lulu ina ai le masima. Ua whaalongo ai tangata uma i le olo se kema. Ona latou ulufale i le olo maualunga i le malumalu o le atua o Berita. Ua tau atu ia Apimeleko. Ua whaapatupotoina tangata uma i le olo se kema. Ona alua ele o Apimeleko i le maunga o Salemoni. O ia atoa ma le nuu uma sa ia te ia. Ua ave Apimeleko to i lona lima. Wana vaea le lala au. Ua sii. Ma whae e lona ua. Mana whai atu i le nuu sa ia te ia. O le mea ua outou i loa ua oufa ia. Ia vave o na whai whaapea e outou. O na tālawa lea i le nuu uma. E taitasi malana lala au. Ma latou muli atu ia Apimeleko. Na latou tu atu i le olo maualunga. Ma latou susunu i le afi le olo maualunga i o latou lunga. Woti e tangata uma o le olo se kema. Pe atoa le afi o tane ma whawhine. O naru atu leo Apimeleko i ti pesa. Wato aila wapi i ti pesa. O na e ai lea. Sa iai le olo malosi to tonu le ai. Na sosola iai o tane ma whawhine uma. O tangata uma lava o le ai. O latou pupuni ai ate i latou. Ma latou o ae i le fonga olo. Ua o atu Apimeleko i le olo. Ma tau ai le taua. O ia whaalatalata fo i le puipui o le olo e whaamua i le afi. O na lafole le tasi whawhine o le whasi maolo i lunga o le ulu o Apimeleko. O ia momo ai lo na ulu. O na wala aulo o le o ia i le taule a le aolo na soa tau. Mufai atu ia te ia. Se ima ia lau pelu. Ma e whasioti ia te au. Ne ilatou whapea ia te au. O le whawhine le na whasioti ai o ia. O na tutu ia i lea ia te ia e lo na taule a lea. Ua o ti ai. Ua ilo e tangata o Israelu. Ua o ti Apimeleko. O na latou taitasi lea maalu ilo nanu. Ua whapeo na tau ia tu e lea tuale leanga o Apimeleko na ia whaia ilo na tama. Ina ua ia whasioti o na uso e toa fitu ngā fulu. O le leanga uma fo i o tangata o se kema. Ua whafo ia tu e lea tua i o lato ulu. Ua o fo ia ante i lato le fetu o i o tama le atali o Yeru pa ala.